quedar aquí mismo en Nueva York, donde se dio a conocer que esta semana un avión sufrió una falla que pudo resultar en una tragedia. Le cuento, la nave de American Airlines estaba despegando en el aeropuerto Kennedy con 110 pasajeros a bordo cuando súbitamente el avión se inclinó hacia la izquierda en un ángulo de 45 grados y el ala golpeó una lámpara en la pista. Esto tomó por sorpresa a los pilotos y tras el despegue decidieron regresar a tierra. Ahora los investigadores federales tratan de determinar qué fue lo que sucedió. Estas son las imágenes de Mirna Celaya Gómez y su hermana Miriam, conocida como Lady Frijoles, cuando fueron procesadas en la cárcel del condado Dallas por asalto agravado con un arma mortal.